Nou ena de kreatir devan nou. Ena enn Adam alayhi salam. Ena enn Iblis. Le de inn al alankont de seki Allah inn dir zot fer. Iblis mo lame gos, Adam alayhi salam mo lame drwat. Le de inn al alankont de seki Allah inn dir. Enn la ladan inn gagn pardon, enn la inn gagn malediksion. Toulede inn al alankont la, me enn la inn gagn pardon, enn la inn gagn malediksion. Ki kiksoz ki mo bizin konpran ladan aster? Mo bizin konpran ki dan lalwa Allah ena bann lord ki li ordonn mwa pou fer, si mo pa fer, mo'nn tom alankont. Ena bann interdiksion ki li finn interdi mwa, si mo al fer, mo'nn tom alankont. Apartir de la, mo bizin konn, toulede grav la, fer bien atansion. Mo bizin konn lakel pli grav. Reget toulede devan mwa aster. Iblis inn gagn lord pou fer. Li'nn refize. Ki li'nn gagne? Malediksion. Adam alayhi salam inn gagn lord pou ki ete li? Pou pa fer, pa koste. Isi la se linterdiksion. Isi la se lord. Get bien, hein? Toulede depi Allah. Isi, inn dir li pa koste avek pie la. Tou bann interdiksion ki ena sa. Me kan inn arive, li'nn tom dan interdiksion, li'nn demann Allah pardon. Allah inn pardonn li, wi, non? Isi, inn dir li fer sijda, li'nn refize. Letan li refize, ki li'nn gagne? Nou sanz li aster. Ena dir fer namaz, answit pa fer, ena dir pa zwe loto, dimoun al zwe loto. Lakel ki pli grav ant sa de la? Pa reponn la ou, hein? Esey fer mo konpran sa. Parski demin, kan mo trouv enn dimoun omilie Sainte-Marthe, lakoz letan mo'nn al get MBC 3, mo'nn trouv li an direk, mo'nn trouv li pe zwe enn long lartik lor li, get sa, namaz li fer sa, mo trouv li so kouma. Enn minit bay, enn minit, enn minit, enn minit. Kone ki fer? Parski si ou les li koze la. Li pa plito mwa, mo pa fer namaz, enn minit. Inn dir ou pa kontigne, ou kontigne. Dan li fer namaz, inn donn li lord sa, wi, non? Li'nn fer li. Answit de sa, pa pe dir al fer pese la, hein? Zis pou nou konpran gravite rat namaz, se kwa, ser frer? Dakor, sa nou pe zis explik li kouma. Parski azordi rat namaz inn vinn pli sinp ki ena sa. Kouma dir enn bous lor mo nene sa. Ofet, rat namaz se kwa? Se inn gagn lord pou fer sijda sa. Nou pa pe fer. Premie ki ti gagn lord pou fer sijda, ki'nn ariv li? Li'nn gagn malediksion. Answit, mem dan to'nn fer namaz selman, si arive to'nn fote, Allah pou pardonn twa, wi, non? Parski li'nn pardonn Adam. Parski li'nn pardonn Adam alayhi salam. Zis pou mwa konpran mem kantite mankman to ena dan to lavi, pa rat to namaz selman. Pa rat to namaz. Aswar inn arive, to'nn get to foutbol. Aswar inn arive, to'nn al dormi to sofa. Me selman pa dir Allah, pa rat li. Pa dir, be yer mo'nn fini get foutbol, dakor, pa fer namaz aster. Pa fer sa erer la. Parski dan linterdiksion ki to'nn tonbe, ankor kapav gagn pardon. Parski Allah finn pardonn Adam alayhi salam. Me, pa fer sa ki li'nn dir fer. Sa la pena pardon, sa la, hein? Bon, kan nou pe dir pena pardon la, Allah pou pardonn li si li sinser e li koumans fer so namaz. Me ant sa de la, lakel pli grav, ser frer, ser? Se rat namaz. Nou pa dir rat namaz la direkteman, se bann kiksoz ki Allah inn dir fer, kan dimoun la pa fer. Sa pli grav konpare ar kan enn dimoun finn tom dan interdiksion. Apartir de la, reget konbien lord Allah finn donn nou. Ki li swa pou misie, ki li swa pou madam. Nou pran li pou enn fi, pou enn madam. Kan inn dir, "Ya ayyuhan nabiyyu, qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna." O twa leprofet, dir to bann madam, dir to bann tifi, dir bann madam ki ena iman, dir, dir zot. Pe donn zot lord la, wi, non, pe dir zot. Ki zot zet zot hijab, zot jilbab lor zot. Vedir sa lalwa ki apel hijab la, Calvin Klein ki met sa, Gucci ki met sa, kisa ki met sa lalwa la? Stilis la, kisannla sa? Se Allah. Allah ki met sa. Se enn lord, wi, non? Be kan mo pa ekout so lord, ki ariv mwa? Fer bien atansion lor la, ser frer. Nou konpran, nou dir dan premie etap de bann listwar ki ankor dan lesiel. Me selman Allah subhanahu wa ta'ala inn fer tousala arive pou ki kan nou vinn lor later, nou konn fer diferans ant so bann lalwa. Nou redir bien pou nou termine, ser frer, ser, toulede grav. Toulede grav. Me selman pou ena enn mwin grav ki lot. Lakel ki mwin grav, se kan enn dimoun inn fote, linn fer enn erer, linn fer enn pese, par tom dan sa ki Allah finn interdi. Sa li mwin grav. Kouma nou kone? Parski Allah finn pardonn Adam alayhis salam, mem linn tom dan sa linterdiksion. Sa ki pli grav, se ki kan to pa fer lord ki Allah inn donn twa. Roza Ramadan to pa garde. Lord sa. Lord sa, lord. Kouma to pa garde? Premie ki finn gagn lord de fer laksion pou Allah, li pa'nn fer, linn gagn malediksion. Sa se parol, ser frer, ser, sa explikasion ki nou amene an dernie la, se parol Ibn Qayyim rahimahullah, kan li amenn sa etap de Adam alayhis salam ek Iblis la, de la ki li montre nou ki enn interdiksion ki enn dimoun finn tonbe, li ena laport pardon, me enn lord ki Allah finn ordone enn dimoun pa fer, sa dimoun la so ka pli grav devan Allah.